Je joue de la guitare acoustique. Ich spiele akustische Gitarre. Est-ce que tu aimes la guitare électrique? Mögen Sie die elektrische Gitarre? Le saxophone a un son magnifique. Das Saxophon spielt schöne Musik. Le concert commence à 8 heures. Das Konzert beginnt um 8 Uhr. Un orchestre est composé de cordes, de cuivre, de bois et de percussions. Ein Orchester hat Streichinstrumente, Holzblasinstrumente, Blechblasinstrumente und Schlaginstrumente. Une symphonie est jouée par un orchestre. Eine Symphonie wird von einem Orchester gespielt. J'apprends à faire de la batterie. Ich lerne Schlagzeug zu spielen. Le nouveau magasin de musique offre des cours de guitare. Der neue Musikshop bietet Gitarrenunterricht an. Elle adore chanter. Sie liebt es zu singen. Quand j'étais petit, mes parents me donnaient des cours de piano. Als ich ein Kind war, gaben mir meine Eltern Klavierunterricht. Chaque culture dans le monde a sa propre musique. Jede Kultur auf der ganzen Welt hat seine Musik. Les cornemuses viennent d'Écosse. Der Dudelsack kommt aus Schottland. La guitare permet de jouer des musiques romantiques. Die Gitarre kann romantische Musik spielen. Un musicien qui joue du piano est appelé un pianiste. Einen Musiker, der Klavier spielt, nennt man Pianist. Carnegie Hall est un endroit célèbre dans le monde entier pour des concerts. Carnegie Hall ist ein weltberühmter Konzertsaal. Le rock est né aux États-Unis. Rockmusik begann in den Vereinigten Staaten. Quand des musiciens jouent ensemble, on appelle ça un jam. Wenn Musiker zusammen spielen, nennt man das eine Jam Session. J'aime écouter de la flûte. Ich höre gerne die Flöte spielen. Il est violoniste. Er ist ein Geiger. Des musiciens qui jouent ensemble est un groupe. Eine Gruppe von Musikern, die zusammen auftreten, nennt man eine Band. Combien de musique as-tu sur ton iPod? Wie viele Songs hast du auf deinem iPod? Avant, j'écoutais de la musique sur CD. Früher habe ich Musik auf CDs gehört. C'est ma station radio favorite. Dies ist mein Lieblingsradiosender. Ce club fait des lives en soirée pendant le week-end. Dieser Club spielt Live-Musik am Wochenende. Mon frère est en tournée avec son groupe. Mein Bruder ist auf Tour mit seiner Band. Mon boulot consiste à organiser des concerts. Ich habe einen Job, Konzerte vorzubereiten. Il nous faut quelqu'un pour jouer de la basse dans notre groupe. Wir brauchen jemanden, der Bassgitarre für unsere Band spielt. Je recherche un microphone. Ich suche nach einem Mikrofon. La guitare doit être accordée. Diese Gitarre muss gestimmt werden. Le didgeridoo est un instrument australien créé il y a plusieurs milliers d'années. Das Didgeridoo ist ein australisches Instrument, das vor Tausenden von Jahren erfunden wurde. Le didgeridoo se joue comme une trompette. Sie spielen das Didgeridoo wie eine Trompete. Les acteurs au théâtre sont parfois appelés comédiens. Schauspieler im Theater werden manchmal Mimen genannt. Jouer une pièce au théâtre est beaucoup plus difficile que dans des films. In einem Live-Theater aufzutreten, ist schwieriger als in Filmen. Je stresse en jouant face à un public. Bin nervös, live vor einem Publikum aufzutreten. Nous avons des répétitions tous les soirs de la semaine. Wir haben Proben jeden Abend in dieser Woche.
J'auditionne pour le rôle principal. Ich werde die Hauptrolle vorsprechen. Nous allons voir notre ami dans la pièce. Wir werden unseren Freund in dem Schauspiel sehen. Aimerais-tu aller au cinéma avec moi? Möchten Sie mit mir ins Kino gehen? Prenons des pop-corn avant que le film ne commence. Lassen Sie uns etwas Popcorn holen, bevor der Film beginnt. Pourquoi ne viendrais-tu pas chez moi pour regarder un film? Warum kommst du nicht zu mir nach Hause und wir sehen uns einen Film an? Je vais répéter ton texte avec toi. Ich werde Ihre Zeilen mit Ihnen proben. Le studio embauche des ingénieurs du son pour le nouveau film. Das Studio stellt Tontechniker für den neuen Film an. Le rôle principal de la pièce doit savoir chanter et danser. Die Hauptrolle des Stückes erfordert Singen und Tanzen. J'espère que ces cours de théâtre vont m'aider à devenir acteur. Ich hoffe, dieser Schauspielunterricht wird mir helfen, Schauspieler zu werden. Mon frère écrit un scénario pour une pièce. Mein Bruder schreibt ein Drehbuch für ein Theaterstück. Cette femme est une star dans une émission de télévision. Diese Frau ist ein Star bei einer TV-Show. Je ne pense pas qu'il soit un bon acteur. Glaube nicht, dass er ein guter Schauspieler ist. Ce film avait de superbes effets spéciaux. Der Film hatte großartige Spezialeffekte. Je n'aime pas les films d'horreur. Ich mag keine Horrorfilme. Ce film était horrible. Dieser Film war schrecklich. Il y a un nouveau James Bond. Es gibt einen neuen James Bond-Film. C'est une modèle et une actrice. Sie ist ein Model und eine Schauspielerin.